puas xav mus yuav txiv Hmoob txawv teb chaws thiab? Los, yog, koj puas kam hais koj tus xov tooj na? Koj puas muaj xov tooj na? Los koj hais koj tus xov tooj rau hauv no. Los, yog zoo siab ntsib koj. Kuv xav tias ntshe Hmoob Meskas pom ntshe yuav npau suav pom koj thiab. Zoo siab na. Neb ob tug hluas no ua tau zoo nraug kawg nkaus li os. Zoo heev. Los, yog nab tas ntau tshaj ko yog? Koj yog xeem Hmoob tsi? Hmoob Vaj los? Koj nyob hauv no los? Koj Hmoob Thaib los? Zoo siab ntsib nej. Neb ob lub zam mas zoo kawg nkaus li lawm os. Kav tsij hnav na.